Hiyo kwa simu ngatonge. Nawe. Ani? Akaji. Wanji? Batu. Mukubira ide. Muna uri kukule namba ya giso wa imona. Mwananga afira biti. Wa! Adira msango. Mwananga munene. Mwananga mutwale ya baba na. Mwananga mutito. Mwananga adira msango. Ai katulizagane ku mudachika ibiri cyo bona twemereire twe natwe na tutya ime. So tulina meya bataka tuli mu bizibu itudasa twikaikano katono kati nini bakano bwaife abakuma idembe n'abakulembeze twena mama guma kutuulirise ku bano akwende kubeeresa idio kukume kirezi yategere bana katuleta bakano ate ndobe bazakubanga basubizo bimera batadisira Yeah. Era tusaba nti mukama amumuze mirembe. Ebingi byonna abasirikale babyogedde OC station ne CLO naye nyongerezaako ku ddoboozi liri nti buli poliisi lwejja ewaka nekonkona nga beeyanjudde n'okweyanjula nti poliisi nsaba bakole emirimu mubaleke bakole emirimu egibaleese. Ekyuma kiri baakikola
nga tekiriko sorry kitegedde baganda bange so nti okusikagana okubeerawo ate nga naye ekyuma baba bakimuwa nga kike kitegeeza oba omuggyako buki obuyinza bwe so mukulwanagana omwo mwe mwavudde accident eno embi ennyo tupromisinga ntitugenda tambuliramu ne famire eno n'ab'ekika kye bonna nga osibwayogere katusooke tuddeyo tutegeke ebyokuziika naye tujja kukomawo era tunyumyeko naamwe naye abavubuka nsaba emyaka gireme kutulimba ekintu tukikola nga tuli bangi naye ate bwe kikomawo tukikomawo ng'olyo omuweka so nsaba mukama abakwateko abagumye mu kiseera kino tujja kukomawo omwoyo gw'omugenzi aguwumuza emirembe yenze ayeeta Rebecca balala tebayeyanjudde naye osiye bali atwijuka Ronald then oli esielo tutambudde n'abasirikale bangi tulina scenes of crime officer bali babiri ne n'abasirikale bali abalala bemulabye eri naye ffenna tunyolwa ku lw'okufa kwa muganda waffe kale tweyanza nnyo Balawoli identified as a Tapujime Sergeant Tapujime an allegation is that he shot someone on the leg and it made the reason this person died. The OC in question had gone to effect an arrest. It was at around 4 a.m. in the night. In the process of arresting, according to what we've heard, there was a scuffle, and we suspect it might have caused the shooting. And eventually, the brother to the one who had been arrested, the one who sustained an injury, and in the process of taking him to the hospital, actually they took him to the hospital, Kamili General Hospital. They took him to Kamili General Hospital, and he was pronounced dead on arrival. We call upon the relatives and of course the residents of that area to remain calm. We appreciate that they've been cooperative with us. They've given us statements on whatever transpired at that time, and we have also taken an initiative to investigate thoroughly to ensure that there is justice. As a force, we have to account for what we call our corporate identity and the corporate image. We have to account on what and how we do different things. That's why we had to immediately arrest him to aid in our investigations. Abesikale baita babaidi nga badaza Joseph ngola mubanda silivwe nga badaza Joseph okuido okubanda ono kwa obesikale ko bagati igulawo oni yalo byo kwibati igulawo yakati be nze sobola kolati uvuma mulonga ze zampale yakati ni igulawo olamaze ono obesikale yakuba masasi yakubere yasosi yakubere okubiri bagano banabaidi okwirukirira bale tayembere chabaile nyingi musikali amukubati yamukubesa somukulu oyo usaga yafa bamweta sirize nankani bamweta tiru odirisa myaka 18 webaise bene byangu kusai kinanda bankobera ati omwana bamukubye mundu afuire ati ayakaliwo oku gana kujja okuvuera okutuuka ekalanage bakati kai uyo bali mutwala mwirwali kao kuboneka nti ntuka enankulya kuwadi kakubali kai bakubye ikona kai bali ere bakujamirago kao kuba ndi kubye ikona ndire munonti bakati afuire nze nokwida nze ndagaina abantu bakungaine abantu bali obanji nga aliyo bato bange abagiye muntu ya afuire nze nabanga nsigere bwano sobolo okuboneka nti ekola kulungi
kuba bino ebyabairewo ekitwategeere ku ngeri gye baidemu ntegeka ebyo baba nje wundi kaono nefune buzibu wundi kale polisi ebeyo ngaikoze kulumbe kuba omuntu yakwira nakuba nti enamwizaawo kale ebanga bakoze kulumbe tukola kulumbe olwo oyo twabanga tumaze omwerekera kagwa muswani yaifwe osi balawoli ng'ali nidaani baijja mu kyalo kyaife mu butalaga ibiri baijja okugema omuntu nga bamubanda emitwalo 3 omu ku batyamye tiirwa afiire yaijje nga abali mu nnumba baliikana balikuba enduulu osi ow'ebalawoli agemye emundu yakuba igulu amasasi 2 esasi eryokusatu yali olekesa omutyamye mu zooni y'obutalaga ibiri yamwita so ife tusaba bekigema ku polisi eyekamuli DPC RDC mwena mutuyambe ensonga daife mudigemekana bwala omusibe oyo akolebweku ng'amateeka bwe galagira mutamubakulo za poliiso asibwe kuba twena tufiirirwa omuntu waife wiki mbaire tubesaaga ikumyedde obwire nawulira abakonkona baba wange badaasa obwire okujjayo nga nidaani ne oso w'ebalawoli kati nga balimweta igulawo kati nze najja nakuba nti sibuki obuliibwe ekisoono dinesaaga bakati tukwenda amugema bamubanda emitwalo 3 tetwidiriire kati nakababa wange nti igulawo baba wange yakoba ati ndigulawo nga LC8 kati nze mbakubye nti bana mukubire LC etegeere mukoleki mwigulewo kiba balumalire osi yakubeeteko olwigi lwaiguka yenjira mu nnumba yakuba amasasi 2 mu nnumba kati bakubye amasasi 2 mu nnumba nabafulumyamu obwana nazo obubeirawo obutobuto nabufulumyamu kati bawulire nga abantu bali kuida bangi yakuma kuliya yakuba babange tiirwa isasi yakumutaka nekikangabwa lwamuvuka munaife okufa okutwalira amateeka mungalo oso webalawo ebijwa twema omu abandi nebitwala 3 asose yafumya amasasi 2 ngali mu nnumba abejukiriza ebejja okwiriikira ekyekiso kumaiba baibwe oba mukubainukirize akyusise emundu yamukuba omuvuka munaife yatufiira mungalo osa amwise olw'emitwalo 3 olw'okwiriikirira atusaba abatwala ebyokwerindaku abatwala ebyokwerinda amakadaaga tusaba otuyambe bemupi baife onalebo gyemuteira tusaba otuyambe kubanga tufiirirwa omuntu waife olw'emitwalo 3 nga osa amukubye olw'okwida okweyukirira aba abatwala ebyokwerinda ekyalo kyange nga kifuniiremu obuzibu obw'okufa nga bwa osi aijja ogemera omuntu ku kitundu kyange nga titegeire kwegamba mbutuufu yakozesa amateeka agatali maki yatwalisa amateeka mu ngalo mu kifo kyogema omuntu akozesa mundu nakukuba abantu ku mubiri naguno obwenameru era ndigano ndi mwenameru ino